No le pongas un solo efecto de sonido a tus videos sin antes saber esto, porque ve, estos son los errores que yo más he visto que cometen y que en algún momento yo también cometí. Uno de esos errores es ponerlo demasiado duro y que no se escuche lo que tú estás diciendo. Y yo sé que suena súper obvio, pero realmente he visto videos así y recuerda que la que se tiene que escuchar eres tú. Otro error es abusar de los efectos de sonido y poner cuanto se te atraviese. Amiga, no, bebé, así no era. Eso solo va a lograr que las personas quieran pasar de largo con tanto merequetengue auditivo. Menos es más. Úsalo solamente cuando sientas que de verdad van a acompañar a lo que estás diciendo, a lo que estás mostrando en el video. Vamos por el error número 3, 4. No le pongas un efecto de sonido que no tenga absolutamente nada que ver con lo que estás contando. Por ejemplo, poner aplausos mientras cuentas algo triste. Yo sé que eso es Un poquito exagerado. pero la idea es que el sonido refuerce lo que estás contando. Y si no quieres seguir cometiendo esos errores, bebé, sígueme porque tengo muchísimo más para enseñarte. Chai.